Hey guys, zati vuta rabe. Mamona nzima ameneyo, nzima ameneyo ndithu akukhuzidwanso ndi Kasongo ambali wanga. Kasongo wachita balala. Oh yeah. Anyway guys, welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras. Zima ameneyo sorry. Zima ameneyo ndi mmodzi mwa zima amene Kasongo uja nzibambo uja amene wavuta ku Equatorial Guinea amene amangopakula azimayi okwatiwa osakwatiwa wina aliyense amene wamuyandikirayo ndiyeno mmodzi mwa azimayi amenewo ndi ameneyu amene mukumuona apayo. Basitu mamuna wake anangofika kungotulukira ndiye anamuuza kunena kuti pepani video ili michankhulo china ndiyeno that's why ndiye ndikumasulirani koma Kasongo wake ndi ameneyu ndithu uyuyu yetu Kasongo Hey, anyway, ndi mkulu jamanina kuti mu video mo ndikuonetsana amati ineyo ndapanga cancel trip yako airport ndabweresa anti yako ndapanga dala ndifuna kuti iweyo undiuze pano kona kuti really takwatilana mafusa ngati takhambanja masibojeni zakazi ngati ndamana kuti 6 tindana ngati kumachula bajapo ndana muza kwa ngoti mu parking slot kuli magali morangati ako you understand kuti iweyo ndinakugula magali morangati baja tinanena kaya kuti akulu watu amapakula azimayi onena kuti ochita bwino komanso oti odziwika mayina awo komanso azimayi anduna ndi amene akulu wandithu amatani amayesetsa kumangopakula ehetu ndiyeno zapezeka kuona kuti anabwera abambo ndiye anamuuza kuti onera video ndi iweyo ine azenzanga zona azindiuzene kuti hey pali mkazi wakuti wako apa makuti zoona ineyo ndizoona iweyo zoona ma videos and iweyo umudzi wa amene ujayo ndamakanga kuti ali is shocked mzibambo wadaba kuti guys kuma zimene zizi makamaka minyama atsoka mukudziwa soka leso niyo kuti munakakhala kuti niyo mukhale musabato za put yourself in his shoes muzitenge nokha muzike msabato mwa mzibambo ameneyo ne ndeke nako muone kuti akazi ano okondedwa aja ali patipo ali pa list ali mu office ndiye amayankhula amene mukuti zona amayankhula kuti zona iweyo in working room kogwira ntchito ndithu zona kogwira ntchito iweyo kumapanga zimene zizi are you serious? Hey, nde anamushauta ndithu anamushauta koma siti kuzoza kuti kumapito kwakeko zinathako bwanji nde amene wawa ndithu ndi matizatsi amene ayamba kutuluka pa ma videos achasobano amene komaonetsa kuti ona maona you guys nde anyway guys thank you so much matizatsi nawo tizikupatsirani nsoni tione kuti zizikhala bwanji komano pakadali pano matizatsi ndithu zamba kutuluka ndithu choncho ndithu azimayi wonse ndithu ayaluka chifukwa izizi sizoona ndithu kuti munthu wakwatiwa bwinobwino wakwatira bwinobwino kenakonso ndikumakapanga zinthu kunja. Yes, we know kuti anthu amapanga komano why jumbling? Why jumbling? Kujambula why? For what? Umene ndo Kasongo uja. Umene Kasongo pawali wanga wana balala
ena amanafunsa mu comment section kuti Kasongo ndi chani. Nde ndikuonetsani Kasongo. Kasongo yo ndikuonetsani. Kasongo ndi aka. Kasongo ye. Mbali nanga. Kasongo mbona we. Songa libara. Oh ye. Kasongo mbona we. Mbona we wo. Mbali nanga eh. Je suis venu pour une urgence là. J'ai même seulement forcé pour avoir une place dans l'avion. Nous sommes arrivés depuis combien d'années à Kamba? Ok, 6 ans. 6 ans. On a combien d'enfants? 3. Je te dois quelque chose. Ouais, comment tu me poses les... Ouais, je te dois quelque chose. Non. Je t'ai épousé, non. Je t'ai doté, non. Oui. Tout ton village, et même le quartier, non. C'est toi qui dirige Tams Baby à mort. C'est toi qui dirige Lisette Fashion, Jeanne Fashion, Exotique Irishi. Tu as combien de voitures au parking? Ouais, tu dis quoi? Ok. C'est un problème. Prends. Arrête! Tiens, non? Enlève bien tes lunettes avant de voir la vidéo là. Retire, ne fais pas le semblant avec moi. Regarde la vidéo. Tu te vois, non? Hein? T'as dit que je suis comme ça à Dubaï en plein salle de travail, en train de vouloir crâner. Mes amis me disent que viens voir la liste de vidéos de Balthazar à Kamba. Je ne peux pas imaginer que tu connais ce gars, même dans mes rêves les plus fous. Donc, sur 400 vidéos, tu as fait toi seul. Et tu lui dis qu'il te croque l'oreille. Ce que tu m'as jamais dit à Like, share, allowing cameras, subscribe.